Khulumbaikha, chwng tini norok jotono sai mano, jotono no tini 9 August ni International Day of World Indigenous People ni salo, hayungni hani bwsarokni salo norokno jotono lamsogo. Norok jotono sai mano chini saklaijak ADC ni chini Khumpui ground o tini ADC ni luajimung bai kaisa kotor luku kuthumung wngwi tongo. Chini hukumu mukumu khatinani, chini ha khatinani, chini tongthai khatinani, chini manthai khatinani twi International Day of World Indigenous People Day no chwng celebrate khai tongo. Oro wngya phano chwng kwbangmani 20,000 hai lukurok phaiwi oro chwng bai him phainai, him botok khai phainai, nijini kanmung chumung twi rwchapmung mwsamungo chamungo gwdal phainai hinwi tabuk jora borok kwbangma phaibai tongo, kwbangma lama rogo tongo. Oro wngya phano dam thamni tang bwtang wngnai rwchapmung mwsamung tei kok salaimungni bisingtwi. Aboni yagulo chwng haino hai jani ja constituency, jani ja block o kiphilwi thanglainai. A jagao sarik thik dam dok tam phuru haino hai homchang rally wnglainai. O homchang rally o chini bubagra bai saklaijak chwngno TTAADC ni village committee ni election no State Election Commission no sanwi kotor khe homchang rally khailai di hinwi, aboni bagwi bo kami kami o tabuk preparation choli tongo. Hinkhe chwng tabuk naising tong tei kisa borok phaikhe no chwng soti dam nwi thamchi rogo hinkhe no chini rally chwng chengwi risini 3ta, exact 3ta ni simi chwng program chengnani chaitoknai. Hambai. Oro je program je tongmani, oroni program o da, o jaga no tini oro masa Mosa rally oroni Khumulwngni je amchaio borok oroni borok rok je manjaknai o elakani borok, borok oro rally khainai, homchang rally, bad baki kubun jagani phainai rok borok kiphilwi thangwi jani jagao thang khainai. Tabuk je chini je next generation ni chwrai rok chini mane cultural rok se aste aste pogwi tongbaikha. Abono twi tamo sanai? Culture pogo mane puila to chini kanmung samung rok buchikha, kok age to kok se ma saya. Age augli rogo norok khna khna jongile basa hinwi kok ma saya. Rignai tak borok rok college rogo kan kaham khe bengaijago, nukjago. Tabuk onek jagao sokphaikha, rwchapkha, mwsalaikha. Tabuk chwng cinema swnamo, album swnamo, kwtal kwtal design naila age rogo bo taklaino puila ongkharna rogo kolloini waistcoat, age o kolloini waistcoat ongkha, taklai ongkharkha. Kaje develop wngwi tongo teibo, obo hai khe kwbangma tei fashion chini jara talent gwnang rok borok khai tong kaje kwmanani kok ya. Mane modern no jotono puila nukha khe accept khaio. Modern kanmung chumung no jotono juso yakrai kusu chini cherai rok kanna muchungjago, jeans suit kanna muchungjago to mana to khaimaya. Kintu nini borom, nini mukumu, nini hukumu le nwng ma narwknai. Abono chwng tini oro message narwknai je buini kan phano nini no ta pokdi. Buino bo nini no pisa rinani bagwi samungo phwnangdi hai ta. Hambai.